Mandalay ah 99 kum sum kila lo ding, an a om bangbang ne khawm ding ci leh, Tongla tentan kah ding mi 70 hong tung ahi. Amah sum piak kul lo cih takteh nupi khat bang a ta nih tawh hong tung mawk ahi. Kha thum tentan kah ding a. Ka sa, thu ngen. No la sum khia lo, Paradise la sum nei lo. Thu i nget zahzah dan a kine ding hi. I thunget a man, i thunget a khauh pai kei leh buhcim. I thadah a thu i nget kei leh tui dawn ding. Kuamah kimawhsak lo ding. Ko la sum hong dong lo, no la, ko la sum nei lo, no la sum khia lo. Zingsang nai 4 taktak bel khua ziahziah. Nakpi taka kikhuk lianga lungsim kitamzana thu na nget uh leh buhsih le sa hong pai lel ding hi. Tua no thungetna tawh kisai hi. Khua ziahziah cianga a hun huna mite a birthday tau takteh tua dana antang hong kipuakin a pai toto. Ni 15 cing ta. Khalang ni 15. Ka sum kiam pan nitak khat bang gen hiam cih leh, sia ci, i sum om nawn lo ci. A pong om nawn lo cih leh kei la bang zam lai ci a, 200 lai dal khat bek om ci. Man ci leh kei sum set hi keng ei. Ken Pasian na hopih, nang zong hopih o ci. Kikhen tuak thu ngen. Zan kim cianga dawimangpa'n hong sim ahi ve. Kamau aw, nang pen puanlum zel a na nuai ciah kik ding. Bang hang, na mite an nek ding om nawn lo. Min sia ciah ding. Mandalay peuhmah na khana kuamah nang um nawn lo ding. Hong paisuk in ka den ah. A taktak ahi maw tua pen a dawimangpa ngiat nak lauhuai hi ve. A tua hong change out. Hong change out tak cianga kei zong ka heh nak suah lo mahmah. Hong teling, hong teling dawimangpa Satan aw. Tun pen kong pi muh mahmah le a hai mahmah na hi mawk teh. Bang hang hiam cih leh hih sang naupangte tuni ciang dong a an nek a tui dawn uh pen kei piak hi lo a, Pasian piak ahih manin Pasian in a tawp dong pia ding hi cih thei lo na hiam? Kei zong tho to in ka thopuan bang a khau kitat ahi ve, ka thawh to zan 12 kifaih kai ve uh a. Nong ngap leh kisumah ve ni e ci tho to. Tho to, mi dan, mi dan ahi ve, tho to. Tho to in. En in. Sang naupangte pen amah a tamzaw in sum nei lo. Amau i a lehciah ni tansin i bawl uh in ah khuavak phan a li a pawlkhat lum kik. A tansin amau an huan ding lehciah ten an a huan zi a pai tua pen khuavak mateng ahi ve. Tua ciang tua sum neite pen mi 70 bangah 20 khawng hi in, tuate pen niangtui sai khawng khuavak le pai pahpah in. Tua lo a tamzawte pen sum nei lo i ciang lum dipdep uh ahi ve. En o. Hih bang dana nong et neu a nong simmawh. Zing cianga kipat tentan man dong. Hih sang naupang khempeuh sum nei tawh nei lo tawh niangtui sai pai kul nawn lo in, niangtui le buhsikan. Tentan man dong zing lawl manman a pia ta ding ka cih leh dawimangpa lengkhia lian. Lengkhia tak a tua taden hong tung lian. Taden hong tung lian in bang ziam cih leh amau zong a khut kitan tawh, a khe kitan tawh, tala kizawng kei in ah, a dawite i a zu kusi zong kipuak uh ci mawk ahi ve. A tua leh ka lungsim khat ah a dawite guh kitan in si zong cih dan ka cih leh Kha Siangtho in pastor kum hih zah sem a hih kha thu thei lo na hiam? A guh a khe, a guhte kitan cih pen cikmah hun in hih dawite paradise hong pai nawn lo ding cihna hi ci mawk ahi ve. Amen. Tua ciang amau tung e kitan na ta tau kei na salua ku kei tawh tua a dawite i a guh a zu si zong va tung uh. A paradise pan koi tak a va pai a hih teng tuak no hiam? A cih leh paradise tu bawng a cih paradise ah a tentan uh a va pai hi ung, tua pan hi ci. Kong gengen ve leh Halleluiah kinakzatna pai kei un, neh kei un kong ci. Halleluiah, Halleluiah a kizatna na pai uh a, na khut uh na khe uh a kitan leh kipeh thei nawn lo ci mawk ahi ve. Amen. Lamdang ahi ve. Tua tawh kei ka ihmut suak nawn lo, nai 2 nai 3 hi ta. Tua hi ciang kei Khuavak nai lo hanga kisilbuk a pai in kongkhak in kisil. Tate amau nai 4 a tho in a langsan thu ngen khu ziahziah uh ahi ve. Tua zingsang nai 5 khuavak nai lo phalbi lam ci leng nai 6 a vak siang pan ahi ve. Ka kisilbuk hong kikiu. Bang hiam sia, sia ci, bang hiam ci. Hiah behte nupi khat in ah siapa kimu nuam ci. Aw, bang vai a ci, mawtaw khat hong pai baw cin len khunsate tawh mawtawpi khat hong pai hi ci. Tua leh, aw, kisil, hong pai inteh na ci o ci, kinawhsil mahmah in ah, kia kin ka pusuah leh mawtawpi khat biakinn mai na om ahi ve. Sia aw ci, tuzan 12 pan ihmu thei lo ci maw. Khuavak zong ngak zo lo hong pai hi, hong theisiam in ci. Antang cenga puante antang ip nga, cettawn ip khat, sathau bung khat, sum 20,000. Tua teng khuavak zong ngak zo lo hong pai in hong puak. Tua ciangah thungen teng kiangah tuni kua lei a, mahte a lei hi ci. A gawngsang pang samsin ci. Tun manlang takin lawmte thungen laitakin gen se lo. Buhuan. His tun buhuan ding, sathau pa, cettawn pa kang ding. Hih tawh cikhum le bawngnawi. Hua, na seh li nai sai kihonna va pai. Cikhum le bawngnawi lei, niangte lei. Tuni a kipan tentan man dong. Buhsikat le niangtui a nin ding nai ta ve ua. Amen. Man lo. Halleluiah. Tua ciah kha sung pan tarian hong lut ziahziah. Pai kei leng hoih zaw ding ven hi maw. I pai ciangah khut le khe kitan tampi tak a sih lawh. Tun amau a naupangte uh tentan man dong, niangtui le buhsikan pe ngihngeh. Ei teng i va nawngkaina in amau thupha ngah lawh. Zau pai nawn kei ni. Halleluiah! Lamdang mahmah ahi ve. Lamdang mahmah ahi ve. Pasian tua dan tawh hong taipih ahi ve. Tua i tak cianga i dawimangpa pen a kiphatsak nading mahmah pen tuni bang ei kha khawmpi ah a thu om lo. Kei bang ka lupna khat pan hong hih ke, hong neh kha ken maw, thuak ding na hi le lai ve. Khut bekin awng ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Nang pen na ut uh na leng zialzial hong mu kei ta ci-in hih kha khawmpi kuamah nawngkaisak kha ken. Ka biakpa in hong mu hi ci na tel hiam? Hong su ding pen ka pahtawi uh, ka biakpa uh Pasian in hong su lel ding hi. Hong nawngkaisak kha ken. Amen a ci ziahziahte khat in galpa dawimangpa in nopneh zo nawn kei ta hen. Dawimangpa in nopneh zo nawn kei ta hen. Dawimangpa in hong maingap kei ta hen. Oh. Halleluiah. Lamdang mahmah hi. Tua pen lamdang ka sak mahmahte sungah khat hi. Pasian in na a sep bang lakte lamdang hi.